Kas teadsite, kallid televaatajad, et meditatsioonil on kuulsuste heakskiit? See nimekiri ulatub Nelson Mandelast kuni Madonnani välja. Ja meditatsioonist täna ongi meil plaanis rääkida ja selle mõjust. Tere, Brenda! Tere! Kõigepealt soovin sulle ilusat jõuluaega. Kuidas sulle lilled meeldivad? Väga meeldivad, hästi arvan. Ole hea, Brenda, räägi, kuidas meditatsioon sinu ellu on tulnud? Et see algas 2,5 aastat tagasi. Ma olin varem muidugi lugenud ka mõningaid Osho raamatuid, aga 2,5 aastat tagasi ma tegin esimese Osho meditatsiooni ja mismoodi see võib-olla juhtus, et ma ei oskagi öelda, et ma tahtsin midagi rohkem endas avastada. Ja siis ma läksingi esimesse meditatsiooni, mis ma üldse läksin Moskvasse sõitsin, et seal ma tegin esimese Osho meditatsiooni. Räägi sellest esimesest korrast. Jah, et ma võin öelda, et ma olen väga siiamaani, ja olengi väga praktiline inimene, et ma ei usu millegisse, mida ma ise pole kogenud, mida ma ise oma silmaga pole näinud, et mingit esoteerikat, et ma lihtsalt ei ole sellist sorti inimene. Ja seepärast Osho meditatsioon oligi, mis ma kohe tundsin peale esimest tehnika tegemist, et midagi on teistmoodi minus. Et selles mõttes minul endal on paremini, et ma tunnen ennast kuidagi paremini ja sellepärast ma hakkasin rohkem ja rohkem sellesse sisenema sellesse maailmasse, et ma kohe sain sellise vahetu kogemuse, mis on, kuidas see minule mõjus. Mis sind selles maailmas kõige enam köidab? Meditatsiooni maailmas, ma mõtlen. Jaa, mind kõige rohkem köidab see, milliseks minu elu on muutunud, et milliseks, kui palju mu elu kvaliteet on muutunud. Et kuidas ma iseennast tunnen, on üks asi ja teine asi, et kui palju ma nüüd tegelikult saan rohkem ka teha, ka tööalaselt või mis iganes alaselt ja ma ei tunne stressi või ma ei tunne sellist väsimust või kurnatust, et ma teen tunduvalt rohkem, kui ma varem tegin. Et mul on teismeline tütar, mul on oma ettevõtted, et ma teen tunduvalt rohkem tööd ka, aga ma teen seda hoopis teistmoodi. Ja just eile ma tunnetasin järjekordselt seda, kui palju on tegelikult muutunud. Ja selline avastamise rõõm on tegelikult selle juures kõige ma ei tea, parem või kõige lahedam. Täna me teeme siis Osho Kundalini meditatsiooni. Et see on ka üks väga võimas aktiivne Osho meditatsioon. Ja see kestab kokku tund aega. Iga staadium on 15 minutit, 4 staadiumit. Esimene staadium on siis selline, et seisame jalad õlalaiuselt harkis ja natuke võib põlvedest niimoodi vetruda ja lihtsalt me laseme oma kehal rappuda, et tunnetades, mismoodi see energia hakkab jalgadest tulema, hoides oma keha võimalikult lõdva ja vaba ja lihtsalt minna kaasa selle rappumisega. Et see on just see, et sa lubad seda rappumisel juhtuda, mitte et sa ise ei raputa. Ja silmad võivad olla avatud või suletud, aga võib-olla hea on algusest teha silmad suletuna, et sa tunnetad rohkem, oled rohkem oma kehaga kontaktis. Kas see vastab tõele, et mediteerimise ajal mõistus kuidagi puhkab või lõõgastub? Lõõgastub, jaa. Et osad inimesed on kuidagi võib-olla tõlgendanud seda ka valesti või saanud aru valesti, et me kuidagi peatame mõistust, et see ei ole üldse see eesmärk, vaid just on eesmärk lõõgastada oma mõistust. Et me suudaksime siis seda mõistust kasutada efektiivsemalt siis, kui meil seda vaja on. Aga et just, et pigem olla rohkem kontaktis oma sellise kõhutundega või intuitsiooniga, et me liigumegi tegelikult sinna oma intuitsiooni poole
ja seal on nagu tegelikult teatud vastused ja lahendused juba kogu aeg olemas. Lihtsalt need enne võib-olla ei ole nagu niivõrd kättesaadavad meie jaoks, kui me oleme kogu aeg oma analüütilises või loogilises mõistuses. Kas need inimesed, kes selle alaga ei tegele, on teatud mõttes ka oma mõistuse orjad? Jaa, me tegelikult kõik oleme mõistuse orjad, et selles mõttes ongi, et mis on nagu toimub, kui laps sünnib, siis ta on alati tegelikult kontaktis iseenda olemusega ja oma sellise sisetundega ja kõigega, et aga siis mõistuse nagu arenedes, kui tulevad igasugused, mida tohib, mida ei tohi, mida peab, et kõik need keelud, käsud ühiskonna poolt, vanemate poolt, et siis see kogu energia läheb meie mõistusesse ja siis võtab mõistus nagu juhtimise üle. Et see hakkab mõistust juhtima meie elu ja meditatsiooniga tegelikult omast kogemusest ka rääkides, et sa saavutadki võib-olla sellise seisundi, kus sina võtad nagu juhtimise tagasi, ja mõistus hakkab ka koostööd tegema ja sa kasutad oma mõistust, kus seda vaja on, aga samas sa oled väga kontaktis nagu iseenda sellise olemuse ja intuitsiooniga. Nii et sina võid väita, et sina enam ei vaeva oma pead sellele, et kuidas mul tänane päev läheb ja et ei analüüsi enam nii palju kui vares. Vanasti ma tegin ainult seda, sest et mõistus paratamatult elab ainult kas minevikus või tulevikus. Ta kunagi ei ole siin praegusel hetkel ja seetõttu ta viib sind kogu aeg ära sellest praegusest hetkest. Ja seetõttu ka see energia, mis ükskõik mida sa teed näiteks, praegu me räägime sinuga, on ju, et kui ma oleksin kogu aeg mõistuses, siis ma juba mõtleksin issanda, mis sa nüüd järgmisena küsid või mis nüüd on, et selles mõttes see on nagu pidev stress. Aga ma olen praegu siin ja ma naudin ka seda hetke hoopis teistmoodi. Ja see energia, mis ma panen siia, on ka hoopis teistsugune. Ja seda võib tõlgendada siis ükskõik millesse sa teed, kas sa nagu teed tööd, juhid oma ettevõtet, mängid tennist, kui sa paned kogu selle, kui sa oled siin praeguses hetkes, paned kogu oma sellise kohaloleku siia, siis tulemus on hoopis teine. Ja huvitaval kombel sa vist tabasid märkis, ehk et ma tõepoolest mõtlen iga oma järgneva küsimuse peale, et päris vabalt ei tunne ennast, ses mõttes, et minul oleks hädasti vist vaja üks meditatsiooni elamus sinu käest võtta. Sa võiksid katsetada küll, et tegelikult ma olengi soovitanud kõikidele, ma kunagi ei taha kellelegi midagi peale suruda, sest ma tean ise ennast ka, et minule poleks ka meeldinud, kui keegi oleks mulle seda öeldi, et sul on seda nüüd vaja kindlasti, et pigem lihtsalt proovi, katseta ja koged, sest et see efekt on tõesti nende Osho meditatsioonide puhul nagu kohene, et sa ise nagu leiad sellise avastamisrõõmu iseenda jaoks, et teine staadium on tantsimine või lastes oma kehal liikuda siis mis iganes pidi ta tahab liikuda. Et muusika saatel, et minnes täiesti sellesse muusika sisse ja lastes oma kehal liikuda. Palju Eestis neid inimesi on, kes soovivad oma mõtetega nii kaugele jõuda, kaugemale kui mõistus?
ma arvan, et kõik inimesed tegelikult sooviksid. ma ei kujuta ette ühtegi inimest, kes tegelikult ei sooviks, sest et see on ju sulle endale tegelikult niivõrd oluline, et just see intuitsioon, et ka maailmas suured ärimehed on ju, teevad ju kes on väga edukad, tegelikult need hästi palju räägivad ka sellest, mismoodi need otsused on tulnud nagu lähtuvalt nende intuitsioonist või kõhutundest. Et kui sa oled sellega kontaktis, siis sul on paljud lahendused ja on juba olemas. Millised inimesed sinu juurde tee leiavad? Ehk et ma olen kusagilt kuulnud, et sinuni jõuavad ka meie tuntud ärimehed. Jaa, et just viimastel aegadel on lisandunud, ütleme, need inimesed, kes tegelevad regulaarselt siis meditatsioonidega ja tunnevad rohkem huvi selle maailma kohta. On nad siis pinges või depressioonis või et kuidas siia jõutakse? See pigem, ma olen küsinud ka ja me oleme rääkinud ka sellest, et on ka just, et meesterahvad on ka nagu tulnud ja just ärimaailmas tegevad, et mis on toonud siia, ongi seesama, et need tunnevad seda kurnatust, et kogu aeg ainult mõtled, analüüsid, ei ole enam üldse aega mitte millegi jaoks, et mingi hetk sa tunned, et sa ei naudi enam sellist elu, et sul võib olla majanduslikult kõik olemas või kõik näiliselt hästi, aga midagi on ikkagi, sa ei naudi seda 100%. Ja siis sellega tegelikult ja see stress ja kurnatus loomulikult, et sellega on tulnud just ka otsima endale sellist lõõgastust või viisi lõõgastuda. Sest et see efekt on tõesti see, et sa tunned, et sa suudad siis kasutada mõistust ka tunduvalt efektiivsemalt. Ja see on tegelikult suur asi. See on ka tööalaselt, see on väga suur asi. Sind on elu viinud kokku maailmakuulsa selgeltnägija Vetmanooga, et hääldasin ma õigesti ta nime. Räägi temaga kohtumistest. Ma käisingi Moskvas, kui ma rääkisin, et tegin esimese Osho meditatsiooni, käisingi Vetmanoo seminaril. Et ma ei vaadanud seda selgeltnägijate tuleproovi niimoodi pidevalt, aga mul sõbranna ja ka perekond, et nemad vaatasid seda ja ütlesid, et näed, et seal on Osho õpilane Vetmanoo ja siis me läksimegi tegelikult sinna, ma läksin koos sinna oma ema ja oma õega, et ema on mul oli juba ammu suur Osho fänn, kes luges raamatuid ja nii, et too aeg veel mina sellist kontakti sellega ei tundnud. Küll aga, nagu ma ütlesin ka, ma väga praktiline inimene, aga tehes Vetmanoo seal seminaril selle Osho meditatsiooni, esimese meditatsiooni, ma tundsin kohe midagi, kuidas see kõnetas mind ennast. Ja tema juures siis seal me käisimegi. Millise inimesega tegemist on? Ehk et mulle on ta jätnud sellise mulje, et kogu maailma headus lasub tema õlgudel. Jah, et tegelikult selles mõttes ma võin ausalt öelda, et Vetmanoo on, ma ei oska öelda, kas see tolerantne on tolerantne ka midagi, et sa pead midagi taluma, et selles mõttes see ei ole võib-olla hea sõna, aga ta on ülimalt suure südamega inimene ja väga kaastundlik, et ta alati ma ei ole teda kunagi näinud, et ta kellegi peale vihastaks või et ta alati tuleb hoopis teise nurga alt kuidagi, ta üritab seda inimest mõista läbi südame, ja samas ta on väga tark, ta on väga selles mõttes ka intellektuaalselt ja mõistuse poole, ta on hästi tark, ta on hästi palju õppinud ja lõpetanud erinevad erialad, et ta on tõesti. Näed sina ka asju ette? Ei. Ja ma ei tea, kas Vetmanooga niimoodi asju ette näeb, aga ta ei ole tahtnud kunagi ennast tituleerida kui selgeltnägija, aga ta on pigem tervendaja ja mis ta teeb, ta töötab oma tunnetusega ja tegelikult see ei ole midagi müstilist, see ei ole midagi järjekordselt esoteerilist, vaid see on see, kus sa tegelikult meditatsioonis kogu aeg liigud. Ja tema on Osho juurde jõudis ju väga noorelt ja ta on seal aastad iseendaga tööd teinud, mediteerinud ja siis, kuna me rääkisimegi, et sa saad kontakti selle sisemise tunnetusega, sisemise intuitsiooniga, siis seal on sul need vastused nii iseenda kohta kui ka üleüldse eksistentsi kohta, ka teiste inimeste kohta, et selline tunnetus just, et see tunnetus, see on paratamatus, mis iga inimesega juhtub, kes hakkab endaga tegelema läbi meditatsioonide. Ja siis kolmas staadium on, sa seisad või istud
ja kuulad lihtsalt siis selleks staadiumiks spetsiaalselt välja töötatud muusikat. Aga Brenda, räägime nüüd sinust ka rohkem, et räägi, millega sa igapäevaselt tegeled. Ma arvan, et mediteerimisega nagunii, aga et midagi peab veel ju olema, on ju? Jah, tegelikult ma tegelen, nagu ma ütlesin ka, et ma teen nagu tunduvalt rohkem, kui ma varem kunagi tegin, et ja üleüldiselt ma olen selline inimene, et kui ma teen midagi, siis ma teen seda 100%-liselt ehk siis nagu täiesti totaalselt ma panen ennast sellesse, muidu see ei ole lihtsalt minu jaoks huvitav, et see on minu enda pärast, et asi oleks huvitav, et ja millega ma tegelen veel, et mul on selline ettevõte, millega me müüme ka sellised suhu pihustavaid vitamiine, looduslikke vitamiine, et see on üks osa ja samuti selle Osho meditatsioonikeskuses, et ma teen regulaarseid meditatsioone, meil käivad iga kuu erinevad välisjuhendajad siis päriselt seal rahvusvahelisest keskusest, kes korraldavad siin erinevad kursusi, mida ma organiseerin siin ja tõlgin ka neid ja lisaks ma teen ka väga palju tööd rahvusvahelisele keskusele, tõlkides Osho videosid ja erinevat materjali, et inimestel oleks aina rohkem ja rohkem materjali selle kohta, nii et ma alati leian endale tegevuse ja just eile ma kunagi varem, enne kui ma hakkasin tegelema meditatsioonidega, siis ma tegelesin nagu teeninduskoolitustega või sellise teeninduse testimisega ja teenindajate koolitamisega ja klienditeenindusstandarditega, ja mingi hetk ma tundsin, et nüüd on kuidagi see ammendunud. Ja siis ma otsisin ka mingeid uusi väljakutseid, et ma alati olen ka see, et kui ma tunnen, et mingi asi ammenduma jääks, siis ma otsin nagu uusi väljakutseid. Ja nüüd ma olen kuidagi, elu nagu on mulle ka need projektid nagu mingil määral uuesti nagu tagasi toonud. Ja ma vaatasin just eile, mismoodi ma nüüd olles ka nagu mõnes mõttes tagasi nagu tehes seda, mis ma varem tegin, siis ma teen seda hoopis teistmoodi. Ma tulen ise nagu hoopis, tõesti need lahendused on nagu hoopis teistsugused, ma muutsin paljusid asju ümber ja see on nagu väga huvitav mu jaoks uuesti. Et see on ka üks asi, mis tegelikult ja ma olen paljude inimeste käest kuulnud ka, kes on nagu meditatsioonidega tegelema hakanud, et see varem asi, mis ütleme tööalaselt ammendas või ta oli kuidagi nagu kurnav või tüütav, et mingi hetke pärast see muutub nagu hoopis huvitavaks, sest et sa ise nagu kuidagi see suhtumine või see lähenemine sinna on hoopis teine, hoopis loomingulisem ja jah, et tõesti, ma olen väga tänulik selle üle, et mis nagu juhtunud on. Ma kuulan sind ja suu jääb lahti. Ja aga see ongi tegelikult, see ei ole ainult ka minu kogemus, et nagu ma olengi erinevate inimestega rääkinud, et see ongi üks asi ka, mis on nagu paratamatus, mis juhtub, sest et sa ise nagu oled muutunud või sa ise kuidagi oled teises kohas. Ja ma tegin ka paljusid asju ümber, mis ma varem nagu ütleme mingid ankeedid või selle töö juures, mis no kui nüüd inimene tuleb sinu vastuvõtule, siis kas sa esmalt tahad teada ka temast midagi või sa saad juba näo järgi aru, et kas ta on katki või terve inimene?
ja see katki terve, aga ma saan aru, mis sa mõtled. Et kas teie hing on katki või ta tuleb hoopis rõõmust siia? Jah, no paratamatult on tegelikult millegipärast ja ma usun, et see kindlasti muutub, et 100% see muutub, sest et juba ka praegu meditatsiooni Ameerikas õpetatakse koolides nagu 1 tunni asemel, et ma näen, et see kõik nagu see on tohutu areng, mis hakkab nagu toimuma. Ja aga paratamatult praegu veel see olukord, kus võib-olla Eesti inimesed just, et jõuavad ka selle juurde, kui nad tunnevad ennast katki. Et on see siis selles mõttes katki, on see kurnatus, on see väsimus, on see stress, on see rutiin, on see depressioon, et need tahavad nagu millegist lahti saada või vabaneda, et see on nagu see, millega alguses ka nagu tuleks ja ega mina ise ka, see ei ole üldse, ma ei räägi, mina ise ka jõudsin tegelikult sinna teele nagu läbi selle tunde, et ma ei taha seda stressi enam või ma ei taha seda väsimust või kurnatust. Et jah, et sellised inimesi, kes tegelikult teadlikult nagu tulevad, et nüüd ma nagu, et mu elus on kõik hästi, aga et ma tahan võib-olla veel rohkem seda niisugust tasakaalu ja niisugust tasakaaluni jõuda, et seda praegu on veel vähe. Ja 4. staadium oled selili ja silmad suletud ja 3. staadiumis on ka silmad suletud. Kas teiste inimeste mured sind kuidagi koormavad? Enam mitte. Mitte selles mõttes, et ma olen kuidagi ükskõikne. Vastupidi, ma arvan, et mul on nagu tunduvalt rohkem nagu sellist, ma oskan tunduvalt rohkem neid kuulata ja tihtipeale seda on ka vaja, et ja nagu need mõista ja kuidagi olla nagu kaastundlik ja tunnetada seda niisugust heas mõttes nagu niisugust armastust nende vastu või näe seda ilu kui varem. Varem ma pigem oligi, et ma alati kuulasin, aga kuidagi see jäi kõik nagu enda sisse ja siis ma ei suutnudki ka sellest, ma ei suutnud ka teisele inimesele kuidagi pidi nagu midagi anda või toeks olla, sest ma olin juba ise sellest niivõrd nagu kaasa haaratud. Ja nüüd ka Veetmaano juurde olles siis Veetmaano tõlked tulevad inimesed ka väga-väga rasketes perioodidel või väga raskete traumadega, aga ma nagu olen kuidagi, ma tean, et igal asjal on lahendus, tegelikult see ongi. Ma olen näinud erinevaid asju, mis inimesed on läbi elanud ja ise ka ja ma tean, et igal asjal on lahendus. Kui tihti sa ise oled katki ja vajad mediteerimist? Nüüd, kui ma olen hakanud seda tegema ja siis ma ei tunne enam pole kunagi ennast katki tundnud. Ja vanasti ma tundsin, ma olin ikka depressioonis nagu päris tihti, et väga kergesti oli nagu võimalik langeda mul sinna. Et võime nimetada seda kas depressioon või stress või kurnatus, et ma paneks need kõik nagu sinna ühte, aga enam ma pole nüüd 2,5 aastaks mitte kunagi nagu langenud enam sinna, kus ma varem väga kiiresti langesin. Aga ja mis ma tahtsin veel ka meditatsioonide kohta veel seda öelda, et see ei ole see, et sa pead kogu aeg näiteks tegema seda tunniajalist tehnikat, vaid selle meditatsiooni eesmärk ongi see, et see meditatiivsus nagu oleks suga kaasas ükskõik, mida sa teed. Kas sa pesed nõusid, kas sa teed tööd, kas sa koristad, viid last kooli, mis iganes, et see on nagu sinuga, see ongi nii ehk naa üks osa sinust. Kas see võib ka mingil hetkel kurnavaks osutuda? Et see meditatsioon on sinuga kogu aeg kaasas? Ei, sest see meditatsioon, minu jaoks see tähendab ja meditatsioon on tegelikult hästi selline kulunud sõna, et sellepärast Osho mingi hetk enam ei kasutanudki seda, sest et see oli kuidagi ära nagu leierdatud.
et ta pigem ütles nagu selle kohta teadlikkus, et kas see kurnab sind, kui teadlikkus on sinuga, et tegelikult ei kurna. See teadlikkus ongi see sinu nagu see intuitsioon ja sinu niisugune sisemine iseenda usaldus ja see, et see on minu meelest, see ainult muudab nagu elu suuremaks ja seda stressi ja seda ei ole. No, mulle öeldi, et ainult sina pidavat teadma ühte salaretsepti, et kuidas olla avatud armastusele. Oi, kes seda ütles? Pärast mõtled ja mediteerid. Et kuidas olla avatud armastusele. Ja, kuidas avada oma südant. No ma soovitangi läbi meditatsiooni alguses seda, neid tehnikaid teha, siis see juhtub iseenesest. Et need asjad lihtsalt juhtuvad iseenesest. Aga alguses nagu mõnes mõttes see on ka nagu, kuna me ei ole harjunud sellega, kuna me oleme niivõrd palju oma mõistuses, siis me peame järjekordselt treenima ennast nagu, et minna tagasi nagu enda nagu põhiolemuse juurde. Et selleks on paratamatult, mõne inimese jaoks on vaja võib-olla ainult ühte meditatsiooni, kui sa oled piisavalt palju avatud sellele ja oled nagu totaalne selles. Aga üldjuhul ma olen näinud ikka, et inimesed peavad mingi aeg tegelema sellega ja tõesti ka tegelema neid tunniajalised tehnikatega või leidma enda näiteks mingi muu tehnika, mida teha siis vähem aja jooksul. Aga alguses lihtsalt harjutama ja siis mingi hetk sa tunned, et nii palju muutunud, ja sa oledki avatud, sa avatud armastusele. Väga vahva. Brenda, ma väga tänan sind, et sa mind täna siia Nõmmele kutsusid ja mediteerimisest rääkisid. Soovin sulle ilusat jõuluaega ja häid inimesi sinu ümber. Aitäh ja aitäh, et te tulite, nii armas, et te tulite. Aitäh.